Раҫҫей аслӑ шкулӗн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, ҫар наукисен докторӗ, профессор Иван Николаев полковник 75 ҫул тултарчӗ. Сумлӑ юбилейне вӑл ҫуралса ӳснӗ Ҫӗрпӳ районӗнче кӗтсе илчӗ. Шӑнкӑр-шӑнкӑр шыв юхать, шӑнкӑр-шӑнкӑр шыв юхать, шыв юхать те, шыв юхать те, ҫул юлать. Иван Николаевич 75 ҫул тултарнине ӗненме те йывӑр. Яланах тӳп-тӳрӗ ҫан-ҫурӑмлӑ яштака салтак пек вӑл. Тивӗҫлӗ канурине пӑхмасӑр ҫар академийӗнче тӑрӑшать. Наука ӗҫӗсемпе вӗренӳ пособийӗсем ҫырать, чӑн-чӑн ҫар ҫыннисене хатӗрлет. Иван Николаев чылай ҫул Чӑвашран тухнӑ офицерсен Мускаври Сыны Отечества пӗрлешӗвӗн ертӳҫин ҫумӗ пулса ӗҫлет. Организацире 500 ытла ентеше пӗрлештерсе тӑрать. Вӗсене тӗрлӗрен пархатарлӑ ӗҫе явӑҫтарса Чӑваш Ен сумне ҫӗршыв шайӗнче ҫӗклет. Хӑй хыҫҫӑн утакан ҫамрӑксемшӗн чыслӑхпа мухтавлӑх тӗслӗхӗ пулса тӑрать. Питӗ мухтанатӑп, маншӑн питӗ пысӑк чыс. Мана хӑвӑрӑн йыша кӗртнӗшӗн эпӗ яланах хавас, савӑнатӑп. Ҫавӑнпа та малашне те сирӗнпе пӗрле сирӗн мӗнпур ӗҫе хутшӑнса пырса пулӑшса пыма яланах хатӗр пулнине шантарса калас килет. Тавтапуҫ, Иван Николаевич. Ҫуралнӑ кун ячӗпе тепӗр хут саламлатӑп. Ҫирӗп сывлӑхлӑ пулӑр. Пирӗнпе нумай ҫул хушши те яланах пӗр йышра тӑрӑр. Иван Николаевич Ҫӗрпӳ районӗнчи Куснарпуҫ ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Сӗнтӗрвӑрринчи строительство техникумне пӗтернӗ хыҫҫӑн Калининградри ҫар инженери училищине вӗренме кӗнӗ. Унтан академире ӑс пухнӑ, докторантура пӗтернӗ. Чылай ҫул ҫар службинче тӑнӑ. Германири Совет ҫарӗн йышӗнче тата Карпат тӑрӑхӗнче хӗсметре пулнӑ. Наука ӗҫӗнче тӑрӑшнӑ. Халӗ те вӑл Мускавра хӗҫ-пӑшаллӑ пӗтӗмӗшле ҫар академийӗн профессорӗ пулса ӗҫлет. Сирӗн пурнӑҫ ҫулӗ хальхи офицерсемшӗн тӗслӗх пулса тӑрать. Ӳссе пыракан ӑрусене тӗслӗх пулса сирӗн пек пулмашкӑн вӗрентет. Сирӗн ҫитӗнӳсем, пирӗн патшалӑха усӑ тунисем, сирӗн наградӑсем, регалийӗсем ятӑрсем хӑйсемех каласа тӑраҫҫӗ. Патшалӑхӑн ҫарне аталантарма тата ҫирӗпрех тумашкӑн эсир нумай-нумай ӗҫсем тунине пӗлтерет ҫавӑ. Тӑван республикӑн пысӑк патриочӗ Ҫӗрпӳ районӗн хисеплӗ ҫынни шутланать. Ҫитӗнекен ӑрӑва патриотла воспитани парассине пысӑк тимлӗх уйӑрса тӑтӑшах шкул ачисемпе тӗл пулма тӑрӑшать. Ҫамрӑксене Тӑван ҫӗршыва юратма вӗрентни яланах ырӑ ӗҫпе таврӑнать. Вӑрнар тӑрӑхӗнчи Нурӑс шкулӗнче, сӑмахран, Иван Николаев ячӗпе кадетсен класӗ те пур. Килсех тӑратӑп кунта, хутшӑнатӑп, ыйтса пӗлетӗп, мӗнлесем вӗренеҫҫӗ, мӗнле ӗҫлеҫҫӗ. Конечно, эпӗ шанатӑп, кадетский классенчен тухаҫҫӗ питӗ лайӑх ачасем, лайӑх вӗренекенсем, и вӗсем, ӗненетӗп, вӗсем пурте аслӑ образовани, высшее образование илеҫҫӗ. Хальхинче шкул ачисем юбиляра ҫавра ҫулпа саламласа ятарлӑ видео ӳкерсе янӑ. Ӳссен вӗсем пурте хӑйсен пурнӑҫне ҫар ӗҫӗпе ҫыхӑнтарасшӑн. Ҫавӑнпа та пур предметпа та тӑрӑшса вӗреннине калаҫҫӗ. Ачасен саламне уява Нурӑс шкулӗн директорӗ Татьяна Ефимова илсе ҫитерчӗ. Мухтавлӑ ентешпе чун-чӗререн хӗпӗртенине каларӗ. Эсир Андриан Григорьевич Николаевпа питӗ ҫывӑх тус-юлташлӑ пулнӑ. Ҫав тус-юлташ вӑл эсир икӗ улӑп тӗл пулса чӑваш ҫын халӑхӗн малашлӑхӗшӗн калаҫнӑ пулин те. Ҫавӑнпа та паянхи кун сире ҫак питӗ сулмаклӑ ҫулсемпе ҫав тери илемлӗ кунпа сире чӗререн саламлатӑп, Иван Николаевич. Малалла та ҫакӑн пек ҫирӗп сывлӑхпа, телейпе, ӑнӑҫупа, тулли пурнӑҫпа пурӑнмалла пултӑр, Иван Николаевич. Иван Николаевич хӑйӗн ӗҫне яланах тӳрӗ кӑмӑлпа пурнӑҫласа профессире пысӑк ҫитӗнӳсем тунӑ. Ҫар тытӑмӗнчи наградӑсемпе пӗрлех Чӑваш Республики умӗнчи тава тивӗҫлӗ ӗҫсемшӗн ордена тивӗҫнӗ, Раҫҫей хӳтӗлев министерствин премийӗн лауреачӗ пулнӑ. Сумлӑ ентешне 75 ҫул тултарнӑ ятпа саламлама хӑнасем тӗрлӗ районтан тата Мускавран килсе ҫитрӗҫ. Юбиляра тӑван халӑхшӑн тата та нумай усӑллӑ ӗҫ тума ҫирӗп сывлӑх, ӑнӑҫупа телей сунчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Василий Дворников.